Menywod yn Kampala. Bechgyn y stryd. Yng nghornel iard y rheilffordd, cysga'r bechgyn mewn papur newydd llipa, fel anrhegion blêr i ddiwrnod arall. Yn gwingo yn y gwyll ar waelod hen wagen, a'u cefnau'n dost. Mwg o'r trenau ac olwynion a'r gledrau sy'n ei deffro. Stretio. Oglau chwys o gesail. Golchi'r ceg efo dŵr rhydlyd o danc injan stêm. Brysio gyda'r haul newydd ar drithr y farchnad. Gorymdaith lorïau trwy dagfa draffig. Goleuadau coch, brecio'n swnllyd, bananas yn disgyn yn glewt o gefn lori, a'r bechgyn fel piod yn cipio'r trysor melyn sy'n werthu. Gan gadw llygad barcud am yrwyr lori blin, y cwsmeriaid prin, a gelynion y gyfraith. Weithiau, rhaid ffoi rhag yr heddlu, rhag cael eu curo, rhag cael eu carcharu dros dro. A bydd lliwiau'r farchnad yn blyrio i gyd wrth wibio bant fel wildebeest, a llwch y stryd yn diflannu dan draed. Wrth iddi nosi, gall y bechgyn bori'n ddiogel ar reis, matoke neu cassava. Ac os bydd llond poced o elw'r dydd, gallant fwyta cig a blas buddugoliaeth yn tynnu dŵr o'r dannedd. A chyn cysgu, rhaid lapio'u hunain eto, fel anrhegion i'w postio at yfory.